Mbasha Studio. Master DJ Fala hange. Lelo nasimiza kuja Busalala. Busalala ya Jigangama. Ng'wakulwa daladala. Ifunya lya ng'wana. Balimfunya lelo Shadraki. Ali nu ndeki o ku ng'wana Ng'wagala. Tiyegelagi bana Busalala ya Jigangama. Ye Busalala tiyegelagi DJ Fala kwengela Mbuto Bupeme. Alilila, ng'wana ng'welele, mayu kamfunyagi. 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 Nduka wa Jalia, ng'wana Nyanda, tunombele ng'wa dunia, awelelo ahangame. Munguka wa Jalia, ng'wana Nyanda, tunombele ng'wa dunia, awelelo ahangame. Tarehe 15, mwezi wa 7, mwaka 2020, tuli ifunya lya ng'wana. Tarehe 15, mwezi wa 7, mwaka 2020, tuli ifunya lya ng'wana. Wazazi wake na Shadraki, nampe pongezi, tunombele kuli dunia, awelelo ahangame. Wazazi wake na Shadraki, nampe pongezi, tunombele ng'wa dunia, awelelo ahangame. Tiyegelagi a bana nzengo. Safari yane yingilaga kule badugu bane. Nasanga gobelela ku nzengo. Banamhala ba nzengo muli hali. Na basumba ba mu chalo. Tiyegelagi ng'wakulwa daladala. Lelo alimfunya u ng'wana okwe. Nu nina ndo, u ng'wana Ng'wagala kwingila isaka aliho. Kulwa daladala akanisanga babadimaga manong'ho. Kulwa daladala akanisanga babadimaga manong'ho. Nakwizila Busalala ifunya lya ng'wana ukagongole. Nakwizila Busalala ifunya lya ng'wana ukagongole. Aliho Toto Masele. Nakashinge wizaga, aliho Toto Masele. Nakashinge wizaga, benabo base bato ba Shadraki bizaga hanimo. Benabo base bato ba Shadraki bizaga hanimo. Shangazi zake na mtoto na bene bali hoi. Shangazi zake na mtoto na bene bali hoi. Susana, Regina nu Shija oji biso. Susana, Regina nu Shija oji biso. Na Kosimasi na ng'wanakwe Jigwenga Lunzebe, na bene baliho. Na Kosimasi na ng'wanakwe Jigwenga Lunzebe, na bene baliho. Baliho na bana ba hakaya, alitanwa Maria, aliho Pendo nu Ng'wagala, aliho alitanwa Masele, nu Simoni, bana ba hakaya banabo. Bagukuya ng'ubuka. Ayo ng'wana Masele ng'unesa pole bagikolo. Kena ba mama e. Ayo ng'wana Masele ng'unesa pole bagikolo. Aba mwana Busalo. Ayo ng'wana Kasema ng'unesa pole bagikolo. Ayo ng'wana Masele ng'unesa pole bagikolo. Ayo ng'wana Makelesu tole kimba kimbile bagikolo. Ayo ng'wana Makelesu tole kimba kimbile bagikolo. Ayo ng'wana Nkamila ng'uteka pole bagikolo. Ayo ng'wana Nkamila ng'uteka pole bagikolo. Ayo ng'wana Daudi tole kimba kimbile bagikolo. Ayo ng'wana Daudi tole kimba kimbile bagikolo. Ayo ng'wana Maganga ng'unesa pole bagikolo. Ayo ng'wana Maganga ng'unesa pole bagikolo. Abagikolo ba musengo lolo aba nabo. Banamhala ba nzengo aba nabo, nu ng'wana Nyanzala. Pole pole mzee Salum. Nu Debo. Juma Malezu. Budeka pole banamhala bochagi ng'oti. Sho! Na Milanga Ju. Daudi Shamba. Baliho na bakwelema ba kaya ene. Aliho Saizi. Ng'wana Masanja kwengela ka. Aliho nu Jumane Luheka. Buselema pole pole banamhala. Baliho na bamamae. Aba ng'wana. Ng'wana Busalo kwengela Ibata. Nu kwenga Lonzebe. Nu muna Kasomela ba ng'wana Busalo aba nabo. Nu ng'wana Busongo. Kwengela Ibata ng'wenuyo. Sho! Ng'wana Kapalimayo. Kwengela Ng'walugulu ya jana. Nu gukuye na Shadraki aliho. Alitona Ng'wagala. Kwengela jana Isaka. Nu gukuye hangi alitanwa Deusi. Deusi Busalo kwengela Nhelema. Unekela. Nu Juma Busalo. Sho! Ng'wana Deusi. Kwengela Mpanda Kagese. Nu ng'wana Pasikali. Kwengela Dumali. Aliho na mamiye Jumane Ng'wagala. Wengelaga Miyega ya Ntobola. Mtoto kazaliwa, kaletwa kwetu duniani. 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 Baliho na bageni abalaalikwa. Ntendaji Busalala Yaji Ng'wangoko. Maganga Kaduta. Nu mwenyekiti wa kijiji. Alitana Sagala ng'wana Nsungulwa. He! Na bakumbaye. Aliho ng'wana Tabu. Ng'wana Msafiri. Ng'wana Ng'wagi. Nu ng'wana Bundala. Buselema pole pole. Akanilomela mhayo gwa kusikitisha kidogo. Ukulwa daladala. Uniwila giki, kwela one nagiwa simu na laki imo. Gang'waga mawe a baduhu Busalala. Juja gete i hela jenijo nakasikitika sana. Ileke nali nchoji. Nakuchola na nakachola nupandika hangi jingi. Nalibakaribisha sana bana Busalala. Baba Lao. Mbasha Studio. Master DJ Fala.